Bagi seorang pemancing, mendapatkan tangkapan atau strike tentu menjadi sebuah kebahagiaan tersendiri dan menjadi penyemangat untuk lanjut memancing. Tapi biarpun membuat semangat, tapi jangan sampai berlebihan karena sesuatu yang berlebihan itu tentu tidak baik. Seperti contohnya bapak satu ini yang terlihat terlalu bersemangat karena berhasil mendapatkan tangkapan. Saking semangatnya beliau sampai terjungkal. Entah karena menariknya menggunakan terlalu banyak power atau bagaimana, tapi yang jelas itu sesuatu yang berlebihan hanya untuk menarik pancingan.